Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Балезино ёросысь Юнда школаысь пиналъёс кынмо. Тӥяськем котельнойзэс тупатӥзы ке но, дышетсконниын юзмыт возиське. Студентъёслы но вань мылкыд карисьёслы выль бассейн. Ижкарысь техникая кун университетын 25 метр кузьдалаем бассейн усьтӥськиз. Ӧнерезъя дышетӥсь, нош сюлэм куремезъя куасэн бызьылӥсь. Пётр Пушкин тодматскиз Якшур-Бӧдьялась аспӧртэмлыко кышномуртэн, тренерен. Дышетсконын люкето кезьытъёс. Берло нуналъёсы куазь тупатскиз ке но, Балезино ёросысь Юнда школаын тодон-валан люкась пиналъёс кынмо. Кылем арняе отын котельнойзы тӥяськиз. Сое тупатӥзы, но школаын али ке но температура куронъёслы уг тупа. Азьланьтоз Александр Бекузин. Школа кезьыт луэмен яке мукет мугъёсъя дышетӥсьёс уг тодо, но та вакытлы укмыс пинал висьыса дораз пуке, огезлэн пневмония. Шуныт вайись сӧзнэт тупатэмын ни ке но, юрт рос-прос ӧз на шуна. Югдурлэсь утиськон вылысь школалы нимысьтыз обогревательёс но вайизы. Администрациен ӵош ни совсем ичиомытӥм урокъёсмес, 30 минут гинэ урокъёс нуимы. Почти кык арня ми озьы дышетским дыр. И мон вераны медӥсько ни вал, куке соку пӧйми, наверно, дыр но милям вуоз, 20 минутэн но дышетском ни шуыса, потому что юн кезьыт вал. Гуртысь котельной вань мерлык юртъёсты шунтэ, со гуртлэн валтӥсь сӧзнэтэз шуыны луоз. Азьвыл кузёосыз нош сое шӧдске ӧз валалэ, тӥяськон калозь вуттӥзы. Курадӟе нош быдэс Юнда, соос пӧлын 100 пала школае ветлӥсь пиналъёс. Ми сое передать карим энергетиклы, МУП ЖКХ «Энергетик», директор вал Егоров Юрий Нестерович. Ну, конечно, вить арскын со одӥг копейка но вложить ӧз карыны. И буквально сӥзьыл, сентябре, передать каризы региональной теплоснабжающей организации, кудӥз Ижевскын. И сентябрь толэзьысен соос ӧз ни быгатэ ремонт лэсьтыса вуттыны. Туннэлы тӥяськонъёс палэнтэмын. Сӥзьыллы, оскыто кивалтӥсьёс, эгырен эстӥськонэз газ воштоз. Котельноез выльдонлы элькун коньдэтысь 7,5 миллион манет висъяны чакламын. Юндаос сяна, таӵе воштӥськонэз мукетъёсыз но витё. По району у нас ещё имеются три угольные котельные. Одна в Веркешево, одна в доруправлении. Также в плане перевести на газообразное топливо. Тоже осенью? Нет, это не нынче, это в планах следующий, ну, да. Школа каллен шуна, бадӟым кык этажъем юртэз шунтыны угось дыр кулэ. Гуртын улӥсь пиналъёс кужмогес но чидасьгес, шуо ке но, юнме шорысь таӵе амалэн тазалыксэс эскерыны уг яра, пусъё дышетӥсьёс. Соин туэ ик укноосты но воштыны дасясько ни. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылпи садъёсын пӧрамон сиён. Туэ элькунамы нимысьтыз покчиослы рецептъёсын книга поттыны малпамын. Со понна бюджетын 700 сюрс манет чакламын висъяны. Азьвыл аръёсы та выллем бичет поттӥзы школа сиськонниосын ужась пӧрасьёс понна. Туннэ нуналлы сое уже куто ни. Юрттэт куризы нылпи садысь ӧнерчиос но. Табере покчиослы пӧраны сиёнэн книга печатламын луоз соос понна но. 15 миллион манет висъямын луоз перинатальной диагностикалы. Со кутӥськоз вордӥськоно нуноослэсь висёнъёссэс шараян вылысь. Коньдон висъямын луоз федерал бюджетысь. Висъяны чаклам коньдонлы пинал возьмась кышномуртъёс дунтэк эмэскеронъёсты ортчозы. Та уж шараялоз вордӥськоно нуноослэсь выжыысь выжые сётӥськись наследственной висёнъёссэс но аслэсьтыз нунылэсь нуны карын дыръяз кылдэм черъёссэ. Шаерамы бюджет коньдонлэсь кызьы кутӥськемзэ эскеронъя выль кенеш кылдытэмын. Отчы ёросъёсысь но каръёсысь эскерись-чотась ёзъёс огазеяськизы. Табере соос ужзэс одӥг кабъёсъя радъяны быгатозы. Бюджет коньдонлэсь кутӥськемзэ эскерись ёзъёс сярысь федерал кат кутэмын ог кык ар талэсь азьло. Со дырысен шаерысьтымы куатяз муниципал ёросъёсын но ньыляз каръёсын сыӵе ёзъёс кылдытъямын ни. Кыӵе куронъёсъя эскероно коньдон кутонэз, маръя лыдъяно солэсь пайдалыксэ, ӵемысь та ласянь валанъёссы котькудзылэн асьсэлэн. Кенеше огазеяськон но эскеронъя кун комитет улсын ужаны кутскон та тырмымтэосты палэнтыны луонлык сётоз. Весь так-то жингыртӥськом вал контрольный комитетэ, что милемлы всё равно кулэ юрттэт шуыса, ми туж шумпотӥськом, что одӥг-одӥгмылэсь дышетском, умойзэ басьтом и чтоб бюджетмы медам тустаз кариськы. Тол гурт шудонъёс дырозь толэзьлэсь ӧжыт дыр кылемын на. Та бадӟым ужрадлы дасяськонъёс но пумаз вуо. Грах ёрослы, шудонъёс ӵапак та ёросын туэ ортчозы, 2,5 миллион манет висъяны чакламын. Грахъёс пумиталозы сюрслэсь ятыр гурт спортсменъёсты, ӵапак сомында заявкаос вуэмын ни. Шудонъёсты ортчытыны чакламын 20-тӥ тулыспалэ. Дасяськон мынэ ни гужем гурт шудонъёслы но, соос Ува ёросын ортчозы туэ. Та шудонъёсы озьы ик 2,5 миллион манет чакламын. Басьтэм ӧнерезъя ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь, нош сюлэм куремезъя куасэн бызьылӥсь спортсмен. Ӵапак таӵе кылъёс тупало Якшур-Бӧдья ёросысь Ларина Михайловалы. Кемалась ӧвӧл яратоно дышетон ӧнерзэ куштыса, выжиз со спорт удысэ, табере тырше тренер луыса. Дышетскисьёсыныз ӵош 19-тӥ элькун тол гурт шудонъёслы дасяське. Спортсменэн тодматскиз Пётр Пушкин. Ларина Михайлова куас вылын 25 ар ӵоже. Яратон та спорт амаллы университетын дышетскыкуз пыӵаз. Эшеныз ӵош гожтӥськиз секцие. Ӵапак татысен улонзэ чутрак воштэм адямиен тодматскиз. Отын вал тренермы Михаил Иванович Трофимов, али Увинский районын ужа тренер луыса. Вот солы туж бадӟым тау. Вот мон отысен, можно, ну, луоз шуыны, кутски тазь более-менее серьёзно. Дышетскемезъя Ларина ӟуч кылъя но литературая дышетӥсь. Быръем ӧнерезъя 10 ар пала ужаса вуттӥз ик. Но куасэн бызьылыны яратонэз вормиз. Табере Ларина тренер. Ассэ озьы уг лыдъя ке но, нылпиосты дышетэ. Давайте под каждую ногу, ладно? Будем учиться сегодня. Так, под каждую ногу. Дистанцию, как обычно, соблюдаем. На лыжи друг друга не наступаем. Якшур-Бӧдья ёросысь нылпиосты дышетонъя школаын Ларина Михайлова тырше ньылетӥ арзэ. Нуналлы быдэ 20 пала пиналъёслы урокъёс нуэ. Куасэн бызьылэм сяна, пиналъёс спорт историез но мылокыдо дышето. Мынам самый главный задача кыӵе, чтобы пиналъёс мед яратозы куасэн ветлыны, мед тодозы асьмелэсь дано лыжникъёсмес, республикаысь, районысьтымы, ну и, конечно, Россиысь. Вот, и мынам пока со пӧрме, потому что пиналъёс туж заинтересовались, ярато куасэн ветлыны. И ми соосын одӥг кыл шедьтӥськом. Ӝоген элькунамы тол гурт шудонъёс ортчозы. Отчы одно ик пыриськоз Ларина Михайлова но. Вот соосын потӥсько, соосын ветлӥсько куасэн. Куддыр мон соосты дышетӥсько, куддыр соос монэ. А соос монэ даже, соос кельто ини монэ, куд-огез золгес мынэсьтым бызьыло, так что приходится золгес соос сьӧры бызьылыны. Дасяськыны юрттэ кузпалыз. Эдуард Михайлов, элькунысьтымы сӥё-дано тренер. Али со Россия сборнойлэн куасэн бызьылонъя одӥгез тренерез луэ. Озьы ке но, матыктӥсь гурт шудонъёсын Ларина Михайловалэн вормонлы осконэз бадӟым ӧвӧл. 10-эз пӧлы пыри ке, умой луоз ни, пальпотэ нылкышно. Пётр Пушкин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Студентъёслы выль бассейн. Ижкарысь техникая кун университетын 25 метр кузьдалаем бассейн усьтӥськиз. Со Россилы 500 бассейнъёс федерал ӵектосъя быдэстэмын. Маин аспӧртэм луэ та бассейн но быгатозы-а вань мылкыд карисьёс отын уяны, вералоз Вероника Ваулина. Выль бассейнын нырысетӥ уясьёс. Ижкарысь синхрон уянъя огазеям команда, нош учкисьёс пӧлын вожъяськись студентъёс. Татчыозь Ижкарысь техникая кун университетлэн аслаз бассейнэз ӧй вал. Егитъёс мукет вылӥ дышетсконниосы ветлӥзы. Нош табере тазалыкез юнматыны луонлык кылдӥз. Бассейн студентъёслы гинэ ӧвӧл. Татын озьы ик спортсменъёс, пиналъёс но вань мылкыд карисьёс уяны быгатозы. Туж шумпотӥсько, что усьтӥзы шуыса, адямиослы, кызьы шуод, шанс сётӥське, адямиослы туж шумпотон, кин трос заниматьське, например, соослы тоже сётӥське шанс, чтобы асьсэдзэс возьматыны. Физкультурая, например, тоже котькудӥзлэн потэ бассейн но. Та бассейнлэн аспӧртэмлыкез ву, угось выль технологиосты пыӵатыса пуктэм уян интылэн итэтъёсыз ӧвӧл. Таӵе амалэн быдэстэм уж микробъёслы но бактериослы улыны уз сёты. Вуэз татын пайдаез воксё мукет сямен обеззараживать кариськоз. Серебряный ву луоз татын. Вот. Не хлоркаен обеззараживать каро, а мукет сямен, воксё выль технологиен. Удмуртиын бассейнъёс эшшо лэсьтӥськозы на. 50 метръем бадӟым но паськыт бассейн Ижкарын пуктыны чакламын ини. Мы во втором полугодии планируем начать строительство. В данный момент активно работаем над самим проектом, и мы его, скорее всего, просто купим, наш институт Гражданпроект привяжет к местности, и во втором полугодии будем строить начинать, с тем, чтобы в будущем году открыть. Нош азьланяз та физкультура комплексэз бадӟыматозы, бассейн сяна татчы тренажёр зал но интыяськоз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пётр Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем фестивалез радъясь комитетэн кивалтоз культурая Россиысь министр. Со сярысь вераз элькунлэн азьмуртэз Александр Волков. Тодады вайто, Пётр Чайковскийлы сӥзем фестиваль ортчоз шаерамы 2015-тӥ арын. Но солы дасяськон кутскемын ни. Элькун дась та ужрадэ 3 миллиард манет висъяны. Со мында ик возьмаськом федерациысь, пусйиз Александр Волков. Нош быдэстоно ужъёс чакламын ни. Соос пӧлын Воткакарез чеберман, отысь тымет котырез но Юбилейной культура юртэз выльдон. Коньдон чакламын Ижкарысь юртъёслы но. Быдэстоно ужъёс пӧлы пыртэмын операя но балетъя театрез тупатъян. Эшшо одӥг фестиваль. Таяз учыре студентъёсты вакчи фильмъёсты лэсьтыны быгатон удысын вожвылъяськыны ӧтё. Тулыспал толэзьлэн пумаз «Киновуз» фестиваль радъямын луоз. Ужъёсты возьмало 11-тӥ тулыспалозь. Вожвылъяськонэ пыриськыны быгато пӧртэм вузъёсысь, вылӥ дышетсконниосысь очной амалэн дышетскись студентъёс, аспирантъёс но преподавательёс. Котькуд творческой группа фестивале одӥг фильм келяны быгатэ. Соин ӵош возьмало солы дасям афишаез но. Азьло сямен ик «Киновуз» фестиваль радъяськоз Удмурт кун университетын. Ужъёслы нимысьтыз кылдытэм жюри дунъет сётоз. Сяськаосын адӟытон туэ азьвыл аръёсы сямен тулыспалэ ортчоз. 8-тӥ нуналысеныз 28-тӥ тулыспалозь ужалоз. Шутэтскон нуналъёслы вис карытэк. Пусйымон, сяськаосын адӟытон туэ 15-тӥзэ радъяськоз ни. Выставкаез радъясьёс оскыто, котьку сямен татын трос луозы розаос, тюльпанъёс, лилиос, ирисъёс, гиацинтъёс но мукет. Татын ик адӟыны луоз тужгес но бадӟым сяська керттэтэз. Синэз шумпоттозы фонтанъёс, водопадъёс. Нош сьӧлыктэм Валентинлэн нуналэзлы сӥзьыса ужрадэз радъясьёс нимысьтыз керттэтъёс дасялозы синмаськем муртъёслы но. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс, соосты нунал ӵоже тӥ понна дасялозы йӧскалык редакциысь журналистъёсмы. Ужамзылэн емышенызы тодмато туннэ ӝыт котьку сямен 19 час 40 минутэ. Пумиськытозь.